Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Para jemaah, alhamdulillah orang dinampungi ayeuna sabama biasa setiap malam Jumat kurang lebih setengah 10 ada kegiatan melakukan tolak ilmu. Alhamdulillah orang terus biasa ditemukan di Allah lewat ngaji ieu. Alhamdulillah dengan panggilan-panggilan Allah yang sebenarnya kurang biasa silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi masih ada di kedua silah, terutama karena diri orang terus masih dihapura dosa Allah, juga masih dikuatkan iman Islamna, juga masih dikuatkan tauhidna, kalayan berkah ilmuna. Mudah-mudahan masih dicingan dina rahmatna Allah, kalayan iradah Allah, bila mana maut masih husnul khotimah. Amin ya rabbal. Insyaallah di malam kesempatan ini saya akan membongkar rahasia-rahasia hadis anu patali dengan keadaan yaitu kedatangan Idul Adha. Itu kembali adha pihak yang boleh kurban. Insyaallah secara syariatna kita bahas selama ini kita dijalani dengan syariat, tapi insyaallah kalayan iradah dan inayahna Allah tiasa diketemukeun jeung perjalanan hidup, yaitu kata hakikat, supaya ibadah orang kalau tidak tahu tentang rahasia-rahasianya ujungnya kembali karena semoga, mudah-mudahan, semoga dan mudah-mudahan. Tapi kalau Allah telah memberitahu kepada kita kata semoga dan mudah-mudahan itu tidak ada. Cuma adanya semoga dan mudah-mudahan itu masih di alam dunia. Kenapa masih di alam dunia? Manusianya masih dalam keadaan tinggal di makom syariat. Ku ayana tinggal di makom syariat berarti ruhaniyahnya masih dalam bingung. Ku ayana datang mudah-mudahan Tuhannya masih kepada nama.
Da ujung-ujung lagi mudah-mudahan Allah, semoga Allah terus masih kana nama. Bisa yakinkah itu hasil kata mudah-mudahan? Belum bisa datang keyakinan, masih ragu. Karena yuwaswisu fi sudur was-was, ku ayana was-was kakarak doa muncullah nama Allah. Semoga dan semoga. Nah itu bila mana manusia di dalam hatinya masih babakan syariat, tidak mengikuti babakan thariqat dan hakikat, babakan syariat dan thariqat itu pasti kembali dan semoga dan mudah-mudahan. Sedangkan mudah-mudahan ya berarti setiap siapapun, tapi kenapa orang yang sudah berthariqah pun juga, orang yang sudah bermarifat itu tetap masih berkata dengan kata mudah-mudahan dan semoga. Kenapa harus seperti itu? Karena masih dalam keadaan jasmani yang kita dipakai, bahkan orang yang mendengarkan pun masih dalam keadaan seperti itu makom syariat. Karena yang mengatakan mudah-mudahan itu adalah syariat, masih dalam syariat. Bisakah orang yang sudah berhakikat dan ma'rifat bisa meninggalkan syariat? Jelas. Di sini harus dipahami, dimanapun yang kita katanya orang yang sudah berhakikat dan berma'rifat itu sudah ditinggalkan syariat. Ya, jangan salah paham. Biasanya yang selalu mengoreksi tentang masalah jalmi syarat ini sudah nyampe ke tingkat thariqah, akan mengatakan orang itu tidak melakukan sholat salah karena tidak ikut dengan syariat. Tidak ikut dengan syariat, tidak ikut dengan dia, mengatakan salah. Masa sih orang yang sudah bermarifat dan hakikat itu tidak sholat? Kita jangan sampai gagal paham di sini. Kalau manusia, kalau yang sudah ke la ilaha illa ana, di sini syariatnya tetap berjalan kalau kelihatan oleh sekasat mata, cuman di dalam hatinya sudah tak merasakan akunya Deden yang melakukan. Tak merasakan. Jadi nu merasakan la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali aku. Teu merasakan nu melakukan, bahkan merasakan nu melakukan teh akunya Allah. Manusia ini bukan Allah, tiada lain Allah. Tanpa Allah gak bakalan bisa duduk berjamaah. Ini yang berbicara bukan Allah, tiada lain hanya Nah, tukang geus hakikat marifat, kenapa orang yang selalu melaksanakan tak usah sholat karena orang mah geus marifat, orang mah geus hakikat, cukup sholat dalam hati. Bila mana Allah memanggil lewat adzan ngaranna sholat yang 5 waktu, yang 5 waktu, geus teu merasa dipanggil, teu merasa. Bila mana dia datang ke masjid melakukan sholat, jalan sholat, geus teu merasa melakukan sholat, itu yang ditinggalkan syariat di dalam hatinya.
yang sudah la ilaha illallah. Ari urang mah masih keneh babakan syariat, geus katanya geus teu ngalakakeun salat, bingung deui wae. Nah, dia can cukup ca satorang punia. Padahal yang orang bersudah toriko atau melaksanakan hakikat dan ma'rifat itu, bila mana melakukan sholat itu bukan hanya dalam sehari semalam 5 kali, dia itu sholat daim, tak berhenti-henti, selalu menuju ke Gusti Allah. Dikir tidak disebut sholat langgeng teh, eta daim teh. Ayeuna melakukan, ayeuna urang bisa melaksanakan kerja atau ngomong lamun langsung wusul ke Allah. Ini kalau di sisi Allah sholat nyambung langsung. Kalau secara syariat 5 waktu jalanilah secara syariat. Nah, di sini banyak orang yang gagal paham karena sudah berhakikat bertorikotakan teguh sholat. Sholat fisiknya sebenarnya nama apapun dia kerjakan, apapun sudah tak merasa, selalu sadar ke Gusti Allah. Contoh seperti bagaimana Sunan Kalijaga Raden Syahid rahimahullah ketika melaksanakan di ayeuna Tapa di Kalijogo Wahangan Jaga, dia itu sebenarnya mah fisiknya mah sudah tak disadar, sudah ditarik Allah, cuma yang ada hidup. Jangankan dia yang selalu daim, yang selalu nyambung kepada Allah, orang gila pun, orang gila itu tak mengenal kepada dirinya, tapi mengenal kepada Allah. Orang gila mata kurang kunaon sok benci. Nah, alus mana orang gila aja kurang. Komo lamun jadab mah jelema geus ngalaksanakeun stres gitu. Dirina geus teu tahu dirina oke, bahkan di salaman bahwa di kitu di kieu, tapi tahu ka Allah. Disebut jadab teh. Oh, cenah jadab itu ada. Secara syariat apa yang disebutkan gila? Wali-wali Allah kerpuasina lagi tidak majeduk. Habib Syekhan, Habib Naon. Geus teu tahu kana dirina. Karena seperti apapun nih kajian ya, agak tinggi dikit nih. Karena dirina seperti apapun, dia pakai celana gak pakai celana itu udah gak ingat. Tapi tahu kau. Bagaimana orang yang bersalaman seperti itu? Kita misalkan tercium kepada tangannya, cium kepada keningnya. Bagaimana orang yang seperti itu? Kita bongkar juga rahasia ini. Ketika orang itu yang melakukan mencium dengan tunduknya kepada makhluknya, banyak yang orang berkata, orang gila dicium tangan, orang stres dicium tangan dari baju orang gitu. Pasti orang menilai seperti itu. Yang kita untuk didatangi dengan kata ciumnya, menciumnya, itu yang dimuliakan oleh Allah ruhaniyahnya. Karena jasanya sebentar lagi akan dijadikan oleh Allah contoh.
Kita harus aktif ketika kita mencium tangan. Aktif. Nah, di sini gagal paham. Ada yang mau dicium, gak ada yang mau dicium. Kita bongkar. Ketika manusia itu mau bercium tangan kepada orang itu yang dikatakan guru, boleh tidak apa-apa. Ketika manusia anak mencium terhadap jadi orang tua, boleh tidak apa-apa. Ketika ayeuna adik mencium kepada tangan jadi kakak, boleh tidak apa-apa. Nah, itu secara fisik pasti melihatnya karena kitanya lebih atas, ini simbolis. Kita mencium tangan terhadap orang tua sebelum kita syariat, sebelum kita ada terhadap orang tua atau ada orang tua, sebelum kita datang atau diadakan oleh Allah, kita pasti Allah itu diadakan orang tua dulu. Karena kita ini semuanya keluar dari jalema, keluar dari rahim orang tua. Kenapa itu orang tua harus dihargai atau disyukuri? Birrul walidain itu wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidain ihsana wa dzil qurba. Kenapa orang tua itu harus diperbuat baik? Kalau secara syariat mungkin kita, ini secara syariat dulu, mungkin kita yang selama ini belum ada, kita pasti syariat dulu, berarti ada orang tua. Kalau tidak ada orang tua nggak bakalan ada syariat. Orang tua belum tidak melakukan, anak bapak kita tidak melakukan kawin, walaupun kawin tak pernah melakukan hubungan, nggak bakalan ada. Tapi dengan adanya pernikahan, dengan hasilnya perkawinan orang tua kita, sampai ke Allah mewujudkanlah kita. Ini syariat nih. Maka kita harus menghargai orang tua. Kenapa harus menghargai? Secara fisik, hati-hati. Fisik orang tua, fisik kita. Fisik orang tua, fisik kita. Kita harus sadar manusia menghadap orang tua. Fisik kelihatan orang tua bisa tersakiti. Contoh, kita misalkan berani membentak kepada orang tua, walaupun ini fisik nih, keluar dari mulut, kedengaran kepada telinga orang tua, bagaimana rasa sakit dalam hatinya. Berusaha jadi sangat nih sakit. Dengan tersinggungnya pun, walau katanya anak, pasti sakit. Sakitnya bukan fisik, tapi yang sakit dalam hati. Beda kalau fisik, misalkan ditampar itu beda. Tapi dengan ucapan tajam, kita tetap harus menghormati orang tua. Maka disitulah kalau kita tidak menghormati orang tua, bakal muncul. Nah, itu secara syariat berarti harus menghargai. Kita secara tingkatan dari tarikohnya. Bagaimana kalau perjalanan menuju ke Gusti Allah? Ruhaniyahnya, kenapa kita harus berjabat tangan? Kenapa kita harus bercium tangan? Berarti itu ibadahnya sudah melakukan batin loh. Nata'ijul aqwal min husnil amal. Lamun sikap ke orang tua dohirna seperti itu berarti batina sombong dan lain kira. Rasa orang sok marifat, rasa orang sok tahu
lamun jelema sok tahu kepada orang itu, kepada Allah, gak bakalan ke orang tua seperti sekejap itu, gak. Berarti itu ada bisikan. Balasa yubalisu iblis, iblisan 11 12 awas, ada kesombongan tapi tak sadar. Usabab orang tua orang kelihatannya masih bodoh, usabab belum tahu, karena sering ngaji bisa seperti itu, tahu tentang babakan hakikat, tentang babakan hakikat, jadi sombong kepada orang itu. Muncullah di dunia akan terasa. Di dunia, di akhirat bagaimana urusan dengan Allah. Nah, kita melihatnya ruhaninya. Kenapa harus kita disanjung? Kenapa ini tingkatan ngaji dari syariat tingkatkan supaya nyampe ke sana? Menghargai seseorang itu jangan sampai cuma ukur kedah makhluknya doang. Jangan sampai. Tapi kita sudah bisa musuh langsung menghargai orang tua teh. Sebenarnya melihat dengan keatasanana, melihat ayana menghargai keraka seperti bagaimana. Menjadi lanjut dilihat di simbol kenapa sunnah Nabi melakukan silaturahmi kena jadi lanjut dicium tangan. Lamun dilihat secara dalam ruhaniana, melihatnya karena makhluknya lanjut, dalam hati bisa kesirikan. Tapi bila mana manusia melihat mencium tangan kepada raka yang dinamakan masih dalam keadaan makhluk, lihatnya karena ke atasnya, karena di situ ada Allah. Kalau di situ datangnya Allah, berarti akan datang keberkahan. Jangankan dari orang tua, jangankan dari guru, dari lancet, walaupun lancet masih dalam keadaan kebodohan, masih dalam keadaan keawaman, nah di situ akan muncul keberkahan dari Allah. Wahai para jamaah, ieu mah lanceuk ku sabab bodoh naon kudu cium tangan ka lanceuk masih keneh bodoh. Ulah melihat fisikna. Fisikna mah sarua jeung urang 11 12. Bila mana orang yang seperti itu ini lancar, ini harus dicium. Itu orang lain, itu mah kemet, lain dia urusan. Bila mana aktif ruhaniah melihatnya Allahnya, berjabat tangan ke ibu menghargai, lihatlah ruhaniah dan ruhaniah, muncullah di situ setiap pertemuan, di situ keberkahan, muncullah naik burung di situ. Disinilah disebutkan Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Ngaji babakan hakikat ma'rifat tapi tidak ada rahmatan lil alamin. Tetap kita saling menghargai. Secara manusiawi tetap kita harus secara hargai manusiawi karena didorong. Munculnya tingkah laku itu teh pasti dorongan dari hati. Awas tinggalkan dikit supaya berkah. Dalam kita mainnya cagar kieu. Dan sadar dia mengelaksanakan terhadap orang tua atau terhadap menjadi guru urang bahasa eta teh suul adab ngaranna. Suul adab goreng tingkah laku karena fisik. Kalau di sisi Allah suul adab, apakah itu harus cuma ukur dohir mukul? Tetap suul adab itu ada dohir dan batin. Cara urang rek wadi ngalawan ke Allah, maka disebutkan suul. Kalau sudah suul adab itu akan diambil berkahnya. Diambil naku Allah itu seperti bagaimana? Engkau itu dikarenakan begini diambil, gak ada keberkahan, silakan aja sendiri. Itu dari syariat.
Nah, kedatangan Idul Adha ini kita akan bongkar. Man syoma sasa jalma puasa hadihil ayam karena ieu poe akramallahu bakal ngamulyakeun Allah, yaitu bi asyarati asya. Jalma ngalaksanakeun puasa kedatangan Idul Adha bisa dari tanggal 1 sampai tanggal 9. Kadang-kadang ustad, kadang-kadang jelema nu sok rajin ngaji nu diteangan teh nu gede we ganyaranna ukur. Karena nafsuna badag, nafsu naon eta? Nafsu pinter. Rasa urang mah geus nyaho, pasti ngalaksanakeun puasa teh tarwiyah we jeung arpah dicopot anu gede pahala. Pasti. Tapi jalma anu rajin mah keur ibu-ibu kodo nyempetkeun fardu kasamut sunat kalam. Nah, di dieu nu kahiji bakal dibere komo lamun tarwiyah. Ini hadis nih, kita bongkar secara rahasia. Lamun jalma ngalaksanakeun tarwiyah jeung arfah berarti puasa dohir, puasa batin, puasa syariat dan puasa thariqat hakikat. Lamun cuma kur syariat masih keneh cek tadi teh mah jalma nu ngalaksanakeun puasa sapoe di poenan tarwiyah malaya lamu illallah, tidak ada yang tahu padilahna ganjarana puasa poe Minggu, poe Sabtu kecuali hanya Allah. Gak ngalaksanakeun puasa. Cek dirina. Puasa poe Sabtu, cek dirina. Kamu kenapa puasa? Karena puasa tarwiyah. Kenapa puasa tarwiyah? Karena fadilah, tidak ada yang tahu. Berarti kau itu pengen dapat fadilah? Iyalah. Fadilah itu buat apa? Panjang nasib ke surga, yang bekal ke surga. Fadilah. Itu cek. Bila mana manusia, benar gak? Benar, tidak salah. Cuma makom kelas bawah. Benar. Makom na kelas dasar. Makom dunia. Karena di dunianya pengen kesenangan mulu. Supaya ulah nepi ka kelas bawah taekeun tingkat nu kadua. Tarwiyah itu adalah sholat yang datang non. Tarwiyah itu puasa yang selalu datang keraguan apakah dan apakah. Di dalam batin Kangjeng Nabi Ibrahim ketika datang mimpi harus menyembelih, harus mengorbankan Kangjeng Nabi Ismail. Ternyata apakah ini dari diri kita? Apakah dari Allah? Apakah diri kita? Apakah dari Allah? Apakah dari setan? Apakah dari Allah? Apakah dari jin? Apakah dari roh? Ragu itu. Benar. Ini impian. Karena lewat apa? Kangjeng Nabi Ibrahim mimpi, wahai Ibrahim, engkau melaksanakan penadaran. Bila mana mempunyai anak lelaki, apapun saya akan korbankan. Jangankan harta, anak pun dikorbankan. Ternyata datanglah bulan haji, yaitu tarwiyah, datang malam mimpi. Kedatangan mimpi itu ternyata nengka sampai ke malam 9, malam Arafah. Malam Arafah, maka disitulah yang kita korbankan. Oh, ternyata ini perintah Gusti Allah. Lakukanlah
puasa di situ, yaitu di padang Arafah ketika kita melaksanakan haji. Wukuf ngarana. Ketika sudah wukuf, muncullah semuanya itu kata-kata dari Allah. Ternyata datang Idul Kurban, lakukanlah, sembelihkanlah, ditariklah kang itu Nabi Ismail, dibawa ke penjagalan, disembelihkanlah. Itulah disembelih dengan pedang-pedang Kangjeng Nabi Ibrahim, yaitu dari mulai 1 kali dan 2 kali dan 3 kali sampai ke cerita yang lain dibelahkan kepada batu, yaitu adalah sampai ke pedangnya membelah batu, dipakai sembelih lagi. Ternyata Allah munculkanlah, yaitu kambing, domba. Ini cerita saya, ini mah ceritakan ku para kiai, para ustaz. Asal ceritakan dengan itu mah. Asal ada yang ikan, oke. Bahkan ceritanya itu global. Kemuliaan ti Allah ngalaksanakan puasa. Tingkatkan puasa. Puasa di dalam thariqahnya bagaimana? Berarti dengan segala apapun yang kita perjalanan menuju ke Gusti Allah, yang selalu mengganggu batin supaya melakukan dosa. Awas, dosa dohir, dosa batin. Dosa dohir contoh melihat sesuatu sunat melakukan wudu. Lamun rek salat batal, kudu boga wudu. Ayeuna mata ruh rek menuju ka Gusti Allah, kari-kari mata ruhna ngalaksanakeun suudon atrapi nyeun dosa dina hate, maka itu kudu wudu batin. Bagaimana kudu wudu batin? Yaitu manusia membersihkan kepada Allah. Tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, la ilaha illallah. Ternyata manusia ini di dalam batinnya la ilaha illa fulus, la ilaha illa af'al, la ilaha illa sifat. Tiada Tuhan kecuali duit, tiada Tuhan kecuali pekerjaan, tiada Tuhan kecuali duit. Ternyata Allah na oreono. Mata ditogut zayyina linnasi hubus sahwata minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarati. Capek. Supaya muncul di thariqahna, maka bersihkan di dalam hati. Ternyata ada bisikan akan mengatakan gak boleh seperti itu, karena sudah dikasih ilmu tentang masalah syariat, walaupun belum tahu, temenang sudon, temenang goreng sangka, temenang ujub, temenang ria, temenang takabur, itu kan diberi tahu semuanya. Wa 'allama Adam al-asma kullaha summa aradahum summa aradhum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum Al-Quran itu di dalam hati kita. Masya Allah. Puasanya, puasa tarbiyah. Keraguan. Nah, ayana keraguan cara urang ayeuna. Bener teu ngaji teh? Bener teu salat teh? Diterima enggak? Ragu, tak eta tarbiyah. Mundar mandir. Balik matang, mudah-mudahan, semoga, mudah-mudahan, boleh enggak? Kata mudah-mudahan, semoga di bidang syariah. Iya, apa? Insya Allah.
Di dalam Arfah itu hari Minggu berarti man soma yaumul Arfah, sasajalma anu ngalaksanakeun puasa poe Arfah kana kifatul lisanatil madiyah. Jangan syariat nih, jangan syariat, yang hawa nafsu. Sajalma anu ngalaksanakeun puasa poenan Arfah poe Minggu, maka Allah bakal ngiparatan jalma ngalaksanakeun sarojeng puasa satahun. Bungah geus beres puasa teh geura. Sok cek geura beres urang puasa Arfah. Lamun babakan syariat sok cek, gak ngelaksanakeun puasa sampai Arfah. Wah, urang geus puasa setahun teu sadar. Naon sababna? Buka naoge sate bahkan. Makanan kusabanon mempersiapkan besok karek lebaran. Buka sok wah alhamdulillah. Nah teh dage. Wah geus setahun euy ngibaratan dosa ieu. Jaga bakalan bohong. Enggak lah. Nah, eta secara syariat boleh ganjaran yo. Dibikeun tah eta kesenangan teh ganjaran teh eta anu bu di akhirat lamun masih kene bingung can Arfah can wukuf masih kene jadi jin yuwaswisu bisudur. Tapi lamun wukuf nu sabenerna lamun itu di padang Arfah, padang tempat mengetahui, yang mengetahui itu tiada lain hanya Allah. Bila mana manusia melakukan haji, melakukan wukuf, yaitu lamun diurang mematikan di dalam mematikan diri sebelum kedatangan mati. Wukuf ngaran wukuf. Tah lamun wukuf didinya lamun diurang bisakah di sok wararuku tos bisa euy di padang Arfah naon kholwah tapi jelma sararombong ya teu kudu kholwah eta mah jelma tong da itu fisik katingali anu deuk mata dohir goib ceuk mata dohir goib nya lamun jelema geus dikehendaki ku Gusti Allah gerak-gerikna teh rek disebutkeun iblis bisa, arek disebutkeun setan bisa, arek disebutkeun jin bisa, mengatakan bisa karena dalam diri oh eta jin, oh eta iblis, karena ada kesombongan. Kesombongan itu muncul wujud kesombongan dengan wujud yang mengetahui diri sendiri. Itu di dalam Arfah mengetahui. Nah, kalau sudah mengetahui disembelihlah, itulah Kangjeng Nabi Ibrahim. Sebenarnya yaitu adalah nafsu lawam dipasrahkeun ka Gusti Allah, maka domba-domba itulah yang dikatakan kurban syariat. Jalanilah secara biasa dan secara umum. Secara pembagian sudah diatur ku ilmu fikih, ikutilah ilmu fikih, ilmu pembagian secara hakikat yang dikehendaki, aturlah secara hakikat ruhaniah. Tapi cuma ukur nu dipakai kurban adalah kambing, sapi, mantap. Urang arek kurban kambing sok karbin berarti murbanan diri sendiri, yaitu nu dikurbankeun teh hawa nafsu kudu disembelih
peucit dibikeun kasaha secara syariat kana jelema padahal hakikat nama eta daging teh dibikeun ka Gusti Allah. Carana Allah rek dijadikeun deui tanah eta si kambing teh karena di dahar ku jelema jadi kotoran, geus jadi kotoran paralin geus paralin jadi deui tanah daang deui ngadaharan wat. Oh, sirkulasi teh motorna iya korbankan kambing-kambing ku ayeuna kambing korban sapi geus puguhnya dibagi geus jelas tentang 7 berarti lamun korban eta mah cukup korban hawa nafsu. Lamun urang ngorbankeun sapi mengatasnamakeun seseorang mah orang ini bersedekah. Contoh, kita narik 7 orang. Kita aja beli sapi nih 7 orang. Kalau di sisi Allah mah adalah dari mulai bulu sampai ke tulang sumsum dikorbankan ke Allah. Lain cuma ukur hawa nawungkul. Dikorbankan ke Gusti. Misalkan ini atas nama Duda, ini sodakoh atas nama Nur, ini sodakoh atas nama Pak Heru, ini sodakoh nama Pak Eris, ini sodakoh nama Pak Reja. No 7 itu di atas nama ke dia semuanya. Ternyata dirinya ini tujuan. Bisakah disodakohkeun heula ka Allah, ku Allah dibikeun deui ka Gusti Allah. Sama dong. Satu sapi tujuan. Ayeuna lamun dina domba sapi hiji dijadikeun 7. Nah, ku nama beunangna lo kata sapi. Padahal lamun sahijieun mah sadombaeun hawana. Ieu mah kalah makin sombong. Wah, saya sudah korban sapi. Wah, sombong. Kesombongan itu bahayalah. Oke, pikir nanti ke wiridan anak ya. Terus kenapa onta atau kuda? Onta mah diciptakeunana ku Gusti Allah itu adalah dari minyak jalfaron surga. Awas ya. Ari domba mah dari madu, ari sapi mah domba mah diciptakan dari madu surga, ari sapi mah dina jalfarna, ari onta dina cahaya surga. Cahaya surga ieu onta diciptakeun ku Allah. Secara syariat di Mekah tempat babatuan. Kita bahas sedikit supaya paham secara syariat dan supaya paham secara di sisi Allah. Manusia melakukan kurban ku onta, jarang kurban onta diurang. Karena diurang ngomong loba cukut tapi jarang anu alus ngaringu onta. Tapi hirupna onta itu adalah di daerah babatuan, di negara keras, di Ka'bah, di daerah Makkah. Tapi Allah menciptakannya itu onta itu dari cahaya nur jannah.
cahaya surga. Ku ayana cahaya surga deket secara syariat itu di Ka'bah itu kenon, di Mekah itu Ka'batullah. Kita secara hakikatnya kita inilah onta-onta inilah yang selalu dekat kepada Allah. Tinggalnya yang selalu mempunyai sifat keras-kerasna batu hatena anu boga hatena keras tah eta terus eta keras ditenggelan eta hatena nepi ka berjan batu-batu eta cara nu tadi pedang teh Kangjeng Nabi Ibrahim rek dipake nyembelih Kangjeng Nabi Ismail ditampelkeun eta si pedang sampai ka pecah. Ayeuna misalkan ayeuna onta-onta urang di dieu secara aya di dalam batin tempat babatuan batuna keras teh atarpi hate nu keras manabi batu bila mana ditampol ku ngaji kieu masih kene keras berarti itu kudu kumatil di dagorna. Lamun masih kene keras gitu itu pasti jalma syukur khotimah keras mau bisa nyium hajar. Tapi lamun we manusia ditampol belah berarti bakal muncul cahaya surga. Ciri-ciri jelma leles hatena berarti datang cahaya ilmu hakikat dan makrifat, bakal datang cahaya di dalam batin menuju ke Allah. Di Allah itu apa? Surga itu kesenangan ayat dia. Cahaya muncul tiada lain hanya la haula wala quwata illa billah. Itu cahaya. Cahaya ini ngaji cahaya, ngaji otak ini namanya. Lain ngaji ngaji sapi. Ngaji sapi mah geus we tadi kemarin kerja di biasa-biasa. Ngaji on. Sanajan cicing di Mekah tempat babatuan eta onta hirup. Manusia oke sanajan cumokur ngaji seperti itu ya tapi hirup ka Gusti Allah. Karena Allah nu ngahirupkeun bahkan bisa dikatakan tutunggangan Kanjeng Rasul. Ketika jelema aya nama diurang, urang dirasa diutus ku Allah, di rumah datang ka dieu, lamun di rumah geus ditingkatkeun ku Allah babakan ngaji, tingkatkeun babakan hate, berarti itu teh tunggang onta. Karena cahaya dari cahaya Allah merasa dipanggil ku Allah, diutus ku Allah, datang ka dieu ngadekeun ngaji pencerahan makin cahaya deui lain cahaya malolor. Hari ngaran sare mah rek di mana caangna da nunut. Nunutan lamun wati itu urang dibawa ku Allah sinatu walana gak bakalan sare pasti aktif sehingga dalam sesuai kan ngaji hati dirasapi mendes ngaji hati ieu ngadagoran hati jelema keur sare zaman nutan ieu ngaji keur hati didagoran cacat di dagoran ku palu 5 kilo iya nunutan ya rahasia nunutan cacat ieu hate nu kerasnya melebihi batu di dagor teu daekeun beulah-beulah komo lamun ngaji babakan padilah ngadekeun ngaji bosan ngadekeun ustaz eta mah ngolor we pasti gitu. Tak eta rahasia nang nunutan ngaji teh. Can sadar hate can dibeul. Can dibelah lamun geus dibelah mah pasti. Tak ai perjalanan mah terserah. Ngan ieu mah menceritakan memang seperti itu urang nu ngarasakeun.
So, lamun budak hati keras gitu. Paling ujungna lamun geus teu paham, can dibere paham ka Allah, can ngarti lem geus lem karena pikiran urang masih kene dalam banyak sampah pasti ngalodi. Sampah. Nah mana sampahna? Sampah pikiran. Sebenarnya. So, saya ngaji lodi pangna urang lodi. Ini teh anu ngajadikeun sabab. Sabab urang lamun keur ngaji rek ngaji tingkat kieu. Jadi lamun ilmu HP lodi. Sampah di dieu. Sampah di dieu teh nu mana? Tong ka cerita ieu ya. Tong ka cerita ieu. Tong ka cerita hate. Sampah. Cerita pikir ieu ngaji HP ya. Ngaji IC. Lamun sampah di dieu kemanapun kita menghadap Allah, contohkeun heula. Urang beres bieu ngalaksanakeun punya pekerjaan di kantor. Sampah can dihapus di bawah sholat. Muncul ngaloding ke Allah. Rek nabi ke Allah datang deui eta rek nabi datang deui. Terus malah sok rajen lamun sampah diaktifkeun deui nu tadi keur di luar salat dina keur salat nabi kaber beres. Sampah tuh seuyeuna dina. Nah kudu kumaha bila mana orang naik menghadap ke Allah. Nah di luar tah ini teh disebutkeun wudu dohir dan wudu batin. Dohirna lakukanlah wudu dulu. Sesudah wudu kudu sadar di dieu. Bersihkan dengan segala-gala urusan dunia, keluarkan hapus dohirna wudu, batinnya oge wuduan dengan segala-gala. Ya Allah memanggil dek ngalaksanakeun salat ketika sampah muncul deui, aya dina histori kena. Dina histori muncul ke tersimpan di dinya. Nah, ieu ngaji HP. Sampah lamun dibawa kadinya matak hese rek nemuan Gusti Allah. La ilaha sesuatu. Hese rek nepungan Allah naoge. Da Allah naoge pekerja. Sedangkan ai urang setiap sesuatu pengen dikobul, pengen barokah, pengen hasil. Ternyata anu memberikan hasil teu ditepungan apakah dikasih atau enggak. Logika aja lu. Tong sok ngabohong. Seperti itu Pak Guru pikiran manusia. Nah, itulah onta-onta orang. Urang tumpak onta teh ditu ka dieu. Berarti lamun tumpak onta ayeuna geus datang ka dieu sembelih ontana di dieu. Dikurbankan kasaha naik kuda teu meunang dikurbankan kuda mah. Kangjeng Rasul ketika perang ayeuna urang keur perang ayeuna naik onta ku ontana geus dikurbankan ayeuna ka Allah langsung dipasrahkan ke Allah. Ayeuna berarti urang kudu nyiapkeun kuda. Jang mana kuda? Jang terbang teh nu tadi ku sabab kuda diciptakeun ku Gusti Allah min rihiha tina angin surga. Mata kuda mah jang perang teu aya bejana ngalaksanakeun kuda dipake kurban. Jang lari. Lamun di dunia keneh mah kudana can bijian jang-jang. Tapi lamun geus ditaekeun ka Allah, carana ayeuna urang naik kuda pasrahkeun. Nu ngaji tong ningali kana syariat karena nu ngari syariat mah cocotna biasa. Tong ningali tapi ningali kana
hakikat naik kuda sok kudana jangan terbangkeun ka saha ka Gusti Allah. Berarti itu si kuda-kuda itu yang diciptakan dari angin-angin surga itu akan kembali ke Gusti. Piraku teh kaharti lemot-lemot teuing. Napi demenang ngarokok geus nepi mah. Ari sapi mah tina ya paron ya. Contoh bisa yang nganyahokeun we awak urang bener itu diciptakeun tina japaron surga. Da pasti bingung jelema di dieu. Sapi diciptakeun ku Allah tina minyak surga. Ari ngaran minyak wangi itu berarti wangi. Ari ngaran wangi itu berarti kacium. Kunaon kaciumna? Ku irung. Hakikatnya adalah sapi itu bakor itu adalah badan kita ini nafsu-nafsu ini. Ketika datang nak memang diciptakan ku Gusti Allah, diciptakan dari tanah pun juga diciptakan ku Gusti Allah. Ketika didamakan secara syariat kepada sapi, hakikat karena diri kita menjadi minyak ketika jalma rek menuju ke Gusti Allah. Contoh dari sekarang, Sunan Kalijaga, Raden Syahid, Syekh Syarif Hidayatullah, apakah tercium wanginya sekarang? Itu yang terdekat di Indonesia. Karena sampai ke orang pada datang ke sana kemari, disinilah mendatang kuburan para wali. Saking wanginya sok ayeuna urang misalkan aya makom wali dimanapun akan didatangkan karena wangi, tersohor, barokah, karomah di sana. Jauh oge di teh sakajeun teuing make duit emo arek jan wangi. Itu jasad-jasad urang ge atuh jadikan wangi ulah bau. Lamun jasad urang bau terus ngelakukan sesuatu karena manusia asal dari melakukan dosa, awal melakukan dosa. Coba kalau Allah membukakan sekarang bagaimana bau. Cara cerita kemari dina kotoran, ketika kotoran dibuka pasti bau, tapi ternyata Allah menutupan karena kotor. Anu menciumna karena hakikatna ayeuna sapi-sapi ini siapa? Adalah ruhaniah, bukan hidung ini mah sanepan. Enak. Geus naik kurban, masya Allah. Tak bila mana orang ngalaksanakan ini dina mimpi, lupakan karena mimpinya, supaya mimpina jadi buah. Mimpina supaya jadi buah.
bagaimana kalau saya mimpi memakan daging kambing? Asupkeun. Kusabab tadi kambing dari madu surga. Nah, berarti hakikatnya muncul. Ai urang aya ngadahar sapi, aya ngadahar daging domba, ata napi ketemu dengan domba. Ketika manusia melakukan waktu tidurnya, Allah tawaffal anfusina fi manamiha. Allah telah menahan ketika manusia melakukan tidur dalam surat Az-Zumar. Ketika manusia melakukan tidur, maka Allah akan diketemukan dengan kata kambing. Mau dimakankah, mau diangonkah, mau dikemanakah, atau ketemukah itu dengan kambing. Itu bagus? Bagus. Ketika manusia melakukan mimpi dengan ketemu dengan kambing, kalau secara syariat kembang tidur ku ayana pikiran anak terlalu hayang ngalaksanakeun kurban syariat. Tapi kalau di sisi Allah bagaimana? Manusia bila mana telah dikehendaki thariqahna, manusia dikehendaki Gusti Allah, bila mana manusia ketemu dengan kambing, berarti sudah ditemui Allah dengan nafsu lawamah, dengan keinginan untuk melakukan ngaji babakan hakikat Pak Guru. Ketika kita dikonsumsi itu daging ketemu di waktu hajatan, mimpi deh, tidak mimpi, munculnya dari mimpi. Urang datang mimpi kan, nu hajatan. Nu hajatan itu adalah terus dinyata di suguhan sate. Di dapur bahasa teh urang kadahar sate. Urang pun sabab kadahar sate, didinya sarua jeung jalma ngalaksanakeun ketemu dengan ilmu thariqah perjalanan menuju ka Gusti Allah yang dikatakan nafsu lawamah. Terus eta nafsu lawamah dikonsumsi. Ngaji datang didorong, ngadenge geus beres meunang diamalkeun. Pengamalan oleh diri sendiri. Lamun teh diamalkeun sanajan tahu teh diamalkeun. Al ilmu bila sya'ama la syafa'atalah. Ilmu cuma tahu doang, teu diamalkeun moal nulungan, cuma jang hujan doang. Tak anu boga ilmu malu Pak. Coba. Tentang ilmu itu leumeung itu diamalkeun? Ada. Wa nadir la tutabar al wujud kal adam. Eta lamun urang mimpi jeung doma mimpi ngadahar daging dom, akibat tadi geus dibongkar rahasia, muncul karena pikiran teu ngalodi, bersihan heula. Bagaimana urang ngalaksanakeun hajat, terus hajat ngalaksanakeun mimpi nu hajat adalah mimpi ngadahar daging doma atau dapat kurban. Wah, komo lamun kurban. Kalau secara syariat berarti manusia terbayang-bayang urang rek ngalaksanakeun kurban sapi. Pasti ketika sare itu jelma mimpi sapi. Dina pikiran. Dina pikiran. Kalau di sisi Allah bagaimana? Berarti manusia sudah ketemu dengan Ibrahim. Manusia kalau di sisi Allah ketemu dengan sapi, dibuka rahasiana dengan dikurbankan,
ibro dibikin dari mulai ujung awal bulu sampai ke tulang sungsum sarua di sisi Allah ketemu reka surga. Ibrahim jeung Kanjeng Nabi di sisi Allah, tapi di sisi manusia gak berani Pak Haji, gak bakalan berani ngejelaskan kan? Kebanyakan. Wah, ketemu jeung Nabi Ibrahim atuh bener-bener mimpi eta mah bukan tidur ke mimpi. Iya, bukan tidur secara syariat. Jadikan buah. Ngan moal dijadikan buah kecuali zaman udah nggak ada harus sapi, wah eta nikmat dong. Karena hajat jelema raramean di situ segala-gala daratan tidur dirinya nggak ada har daging sapi parasmanan. Ibro dibikin saudara kau. Ngan kakara ketemu berarti lamun ketemu jeung sapi. Ketemu jeung sapi berarti eta mah kakarak ngaji, ngadengi. Kakarak ngadengi katanya. Can aya pengamalan can. Kakaraknya kieu dibikin ke Allah. Ah, urang ge bisa bikin ayeuna. Teu bisa seperti biasa. Amalin dulu akan terasa hasilnya mengibrokan. Lamun secara syariat di Mekah itulah melakukan haji, laksanakan sholat 2 rakaat di makom kan waktu Isra Mi'raj Kangjeng Rasul papenak sareng Kangjeng Nabi Ibrahim nu kahiji ka pintu surga, nu kahiji pintu neraka. Mata wahai Muhammad, ceritakanlah kepada umatmu, banyakkanlah tetanduran buat ntar di surga, selalu melaksanakan baca la haula wala quwata illa billah. Inilah salam dari Kanjeng Nabi Ibrahim buat Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul terus kepada umatnya, maka selalu aktif la haula wala quwata illa billah. Berarti teu daya teu upaya kecuali hanya dibawa ku Gusti, didudukeun ku Gusti, ngadengikeun ku Gusti, serba ku Gusti Allah. Makanya di dalam ruhaniyahmu atau ruhaniyah para jamaah selalu aktif. Kita ini selalu, kalau secara mulut mah baca la haula, kalau secara ruhani mah praktekkeun isi daripada laha wala. Gitu. Itu karakter mimpi padahal. Sebenarnya kok Allah terus-terus tiap hari kadang-kadang mimpi sapi mimpi itu. Mimpi deui. Loba nu cerita urang datang ke Mekah terus mimpi jeung naon jeung onta.